Hallo und herzlich willkommen zu meinem Deutschkurs. In diesem Video lernen wir zwei wichtige Themen: begrüßen und bedanken. هادشي مهم بزاف لأي واحد كيبغي يهضر بالألمانية، حيت أول حاجة كنديروها مع الناس هي التحية والشكر. يلا نبداو بالتحية begrüßen. In Deutschland begrüßt man Menschen unterschiedlich je nach Ortszeit und Situation. يعني في ألمانيا التحية كتبدل حسب الوقت، واش صباح واش نهار واش عشية. Zum Beispiel am Morgen sagt man Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen كتعني صباح الخير. هي صباح الخير كنستعملوها من الصباح حتى ل 11 ديال النهار. Am Tag sagt man Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag هي نهارك مبروك، كنستعملوها من 11 حتى ل 6 د العشية. Am Abend sagt man Guten Abend. Guten Abend هي مساء الخير، كنستعملوها من ورا 6. In der Nacht sagt man Gute Nacht. Gute Nacht هي ماشي تحية بحال Guten Abend، ولكن كتستعمل غير إلا بغيتي تقول شي واحد صباح على خير مثلا من كيبغي يمشي ينعس. Und natürlich kann man auch immer sagen كاينين تحيات اللي كتصلح في أي وقت بحال Hallo und Hi. Hallo das ist neutral und passt fast immer. يعني هالو هي كلمة محايدة تقدر تستعملها مع أي واحد وفي أي وقت. Hi das ist informell für Freunde. Hi كنقولوها غير بيناتنا مع الصحاب بيناتنا، حيت هي informell. Jetzt lernen wir wie man sich bedankt. منين شي واحد يعاونك ولا يعطيك شي حاجة خاصك تبين ليه الاحترام والشكر. باش نبغوا نشكروا شي واحد شنو كنقولوا؟ Wenn dir jemand hilft oder dir etwas gibt, sagst du. يعني منين شي واحد كيعاونك ولا كيعطيك شي حاجة خاصك تبين ليه على الاحترام، تقدر تقول danke. danke هي شكرا. danke schön. danke schön شكرا جزيلا. vielen Dank. vielen Dank هي شكرا كثيرا. und ich danke dir oder ich danke Ihnen. أشكرك. Und wenn jemand dir danke sagt، يعني ملي تيشكرك شي واحد وتبغي ترد على الشكر ديالو تقدر تقول bitte. bitte هي العفو. gern geschehen. gern geschehen كتعني بكل سرور أو لا شكر على واجب. kein Problem. kein Problem يعني لا مشكلة. nicht zu danken يعني لا داعي للشكر. دابا نشوفو ديالوج. أنا Guten Morgen توم، يعني صباح الخير توم. توم Guten Morgen أنا wie geht es dir؟ صباح النور أنا كيف حالك؟ wie geht's dir هي كيف حالك. أنا gut danke und dir بخير شكرا وأنت؟ توم auch gut danke أنا أيضا بخير شكرا. أنا vielen Dank für deine Hilfe gestern. شكرا جزيلا على مساعدتك البارحة. Hilfe هي مساعدة، gestern هي البارح. توم kein Problem. gern geschehen لا مشكلة، على الرحب والسعة. أنا tschüss bis später. Tom tschüss Anna. Das war's für heute. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und ihr habt etwas Neues gelernt. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren und einen Kommentar zu schreiben. هذا كل شيء اليوم، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو وتعلمتوا شي حاجة جديدة. ما تنسوش تشاركوا في القناة وتخليوا لي تعليق. Bis zum nächsten Mal und viel Erfolg beim Deutsch lernen. Tschüss.